bara izondinda kumaramara kandi yarabikoze. Izaburi 111 umurongo wa mbere. Hanyuma nje mvuga rero igishinga naye cyanje ndagerageza kunyarutsa umwanya. 111. Haleluya. Nzoshimisha Uhoraho umutima wanjye wose mu ikoraniro ry'abatunganye no mu ishengero ryabo. Ibikorwa by'Uhoraho ihambaye. Amen. Mbega abatazi Imana barayishima. Abatazi Imana barayishima. Imana ishimwa n'abayibonye n'abayakora ibitangaza mu ikoraniro ry'abakunzi bayo. Abakunzi bayo ni mwebwe. Umuntu Imana yamukoreye igitangaza arakwiye kukivuga ntahishe. Imana ibafashe. Abantu benshi Imana yashobora kubakorera ibitangaza kumbure bagashyira ikintu mu isanduku ariko atavuze. Imana ibafashe. Ariko ari igitangaza cyo kuvuga kiravugwa kikubakwa n'abandi kigakomeza n'abandi. Kibyo waciyemo hari umuntu mwene se ashobora kuzobicamo hanyuma rero bikazomufasha bikamuha kwizera bikamuha kuma hafi y'Imana nayo kuri umutima. Jewe rero naragwaye ahantu kuguru ino rikuru ukuboko kuba higiranye n'ikirenge 98 arabyimba kugeza gusa nagiye kuvuga ubutumwa nagiye nkomeye kuguca kubyimba kose. Bisaba ko abakristo bantahana basunika ku ikinga bwakeye cyambandanya Kanyinya hari ku hoteli yitwa Baho muri Mali niwe yakoze. Barahakoze nyuma y'indwi 3 hari hakize neza. Ariko kuva mu mwaka wa 2010 harasubira harabyimba. Habyimvye buke ariko 2019 kuva mu kwezi kw'indwi haratangura harandya rwose. Mu kwezi kw'icumi numva ntibyoroshe njya ku Bukenge kubona n'umuganga. Dogiteri tubonanye arampekerera imiti arambwira ati iyo uzoyimara watoye Mitende. Iyo miti ndayinyoye yarushirije kumbabaza no kuyireka ndayireka kuko ndayimize handya gusumba ko handya bwa mbere. Mu kwezi kwa 12 kwa 2019 subirayo Dogiteri ndamubarira ibyaranse ati nta kundi rero tuzohopera tuhakore tuhabage kugira ngo ingwara ihere. Bazokora nk'ejo umukristo arantelefona ati rero pasiteri naho bazokora Imana yambariye ko ari umudayimoni aho nyene ariho hadusubira ku kintu. Nanjye ndiyumvira ni none ko Dogiteri twavuganye ko bazobona ndabivemo nkora iki? Reka nsuzume iby'uwo mukristo ko ari byo niyasubira kubyimba nta kundi nzomenya yuko uwo muntu yari yabimariye. Ujye uvugishwa n'Imana uvuga ibintu bitaraba byazoba umuntu akavuga ati hari umuntu yari yamariye ikintu. Hanyuma rero barahakora
ikintu bakuyemo barakinyereka mudugutereze muganga bari mu Kristo bahebye kwikuramo araza aranyereka tera ikintu tukuyemo ikintu gisa n'inyama ariko atariyo bahebye kumora mudugutereze araza aranyereka ati pasi iki kintu ni iki ati pasi aya n'amadayimoni kandi nakiki barashona ndataha ariko kuva mu kwezi kwa kane arameze nk'akize acarongera arabyimba kandi kwa kundi wamubwiye amariye arabyimba acaratangura harangana igiye nkarara nicara nkararandariye nkarandaboro nhamagara madamu kuzana ibasi yuzuye amazi yo guterekamo n'undi ikamba birankomerera kugeza aho nabonye ko bitoroshye subira kwa dogiteri kwa dogiteri Mukenge dogiteri arambarira ati nta kindi kintu twogufasha kiretse kurungika kiremba cyangwa ingozi nanje ndiyumvira kiremba inzira iragoye imunyandikire n'ingozi toramukira tasi kubandanya n'ingozi bukeye kuko nari mbabaye sinaryama narandaye n'ijoro mudamu akambaza ati none dukora iki nta kindi kintu dukora nta gihari kiretse Imana yonyine arazindutse rero ingozi ndagenda asanga dogiteri ntawe uhari ndataha nongera ndasubirayo nagiye ingozi kabiri ubwo bugira gatatu niteguye kujayo napanze ngiye sinzogaruka kugeza igihe nzonanira na dogiteri nzogenda ariko umunsi wa kane umuntu acarantelefona ati narumvise ko uzoja ingozi ariko ntuzogende uza kukubwira ikintu Imana yambariye umunsi wa mbere araza arambarira ati rero pasiteri Imana yambariye ko ukuguru kwawe batazoguca kubera ko Imana igukeneye gukoresha ibi na biriya twari kubona kubarira dushobora kuvuga ati kandi ibyo bintu bikujya mu kuguru iyo Imana itabitangirira muri ibyo ati bigashika ku mutima uba wapfuye kera Imana yambwiye ko yabitangiriye muri ibyo ati nicyo gituma ukiriho kandi uko Kristo yabimbariye tunabibonye nabonye umuntu yambaye ikanzu yera aradufata kwino acarigira namubonye mu bitugu ariko arigira mu nzozi ngira ni umumarayika Imana yungitse kunkiza naho yaraje kubitangira kugira ngo nibishire ku mutima hanyuma rero umunsi wa kane ndagenda ingozi y'ingozi dogiteri turabonana araharaba carambwira ati rero tuzogukora mugabo dusanze harimo kanseri tuzogukora ku kibazo cy'inyama tuyiruke Bujumbura kurikira urondeye 250 tuzoruke Bujumbura bayipime dusanze harimo kanseri ku bazoca bakuze uwo munsi sinari ibaranapima ubabwire kwiri naye ndiyumvira mbema ubu nyene nibasanga harimo kanseri urupanje bazoguca bankoze ariko umunsi wa kane inyama bakeje ko bayitwara i Bujumbura dogiteri tubonanye agarutse ndamubaza nti ko nari mpagaritse umutima cyane byagenze gute inyishu yabaye iyihe ati
iti nta nyishu bampaye ubwo bampaye nimero zabo bwizi nawe uzobitelefonera. Wari ku munsi wa kabiri saa sita ndabatelefoni Bujumbura barambwira bati ntiturabitunganya neza. Ku munsi wa gatatu ndabatelefona baca barambwira bati twabizaniwe n'umuganga tuzoshikiriza umuganga niwe azoguha inyishu. Mw'ijoro ry'umunsi wa gatatu Imana irampamagara irambarira iti ufata amasengesho y'iminsi 5 nzogukiza nawe uzombesha icyubahiro. Nanje ndasinziriye umugabo nzonywa amazi. Nyuma yo kuvuga amazi nta yindi nyishu narose. Bukeye ku munsi wa kane dogiteri namubwira nti dogiteri, Imana yambwiye ko izonkiza, ngira ngo inyishu izoba i Bujumbura izoza ari nziza. Dogiteri atego tuzobiranga uko bizoza bimeze. Umugoroba araza kumbarira ati ngo nje kuguha inyishu ya bya bindi yanjye. Turagenda yicara aho ngaha nanjye nicara nkajya, arambarira ati ubu rero ngomba ndakubwira inkuru kandi inkuru itakugwa neza. Ukuguru kwawe urarwaye kanseri. None rero nta wundi muti kiretse utuguca ukuguru n'ingoga na n'ingoga. Ati mugabo turafise dogiteri mukuru wacu ngaha muri Shiriji, dogiteri Kezimari ariko arakira abantu, genda nawe umubaze wumve icyo agufasha. Naragenda tonda kuko ari ku rutonde nararikuye abahamagara. Bahejeje nanje nashitse ku muryango guhura n'abasohoka, arambaza ati we n'iki? Je ndi wa muntu yari ufite ibipimo Bujumbura kurikira, mugabo dogiteri Corneille yambwiye ko harimo kanseri, yambwiye ko ari we wobinyisha. Arandaba arambwira ngo yaguheze ngo genda inyishu tuzoyiguhera hamwe ejo. Bukeye twahuriyeho batorera imiti, arambwira ati niwe twabona bigute ngo mbo nta wundi muti kiretse ko tuguca ukuguru. Ndabona yuko umuntu yifashe wariho amaguru bagura, umuntu ngo akambara agacomeka agatambuka. None rero ugerageze n'ingoga kanseri itarakurenga. Nayo kanseri yari yarandenze, urumva nari mfise ibintu ntazi ko ari kanseri, ibintu bimeze nk'inturukunyi ngaha, ibintu bimeze nk'inturukunyi ngaha, ibintu bimeze nk'inturukunyi ngaha, ibintu bimeze nk'inturukunyi ngaha, aho hose byariho, aho hose byariho. Nari nzi ko ari ibindi bindi, nayo yari kanseri. Hanyuma rero yego muke munyandikira bankontorore ntahe ngende kurondera uburyo nzogaruke kugira ngo muke mubigenza uko nyene. Nguramutse utevye una kazi kawe kanseri karamukirenze ninzoca nyaruka. Mugabo shitse nguma kubw'Imana. Iby'Imana si nk'ivy'iki. Iyo abantu batugije Imana iragira gute? Iyo abantu bamanuye Imana iragira gute? Hanyuma rero kuko Imana yari yampamagaye ikambwira amasengesho y'iminsi 5, nanjye naciye mfata amasengesho y'iminsi 7. Igihango c'Imana ni 7. Mugo mu ntege nke zanje n'umwana w'umuntu ngende kumwe navuga amazi, mu gitondo na mu kirahuri cy'amazi, umugoroba na mu kirahuri
cy'amazi. Hanyuma rero ndindira isezerano ry'iki Imana ntibesha mu bintu Imana izira kubesha. Namba hari icyo yakubariye Yesu ashimwe sifa kwabo. Namba hari icyo Imana yakubariye ucubake ko ukirindire isezerano ry'Imana ririgira gute. Ndaguma ngaho isero ndakigwara misi myinshi gose, tangura buke buke nkabona ko ariko harakaba buke buke hariko harakaba. Imana iratangurira amarira ngaha hari ahantu habira amaraso ngaha. Imana irambarira ati aka niko kazobanza kuma, kakandi karabanza karabira amaraso kuko nahambiriza inashira ku compresse nkanaguza ari amaserumu nkanagura ibisebe nkanagura nkashira ku compresse nikura nkaca mpambiriza ibande hahandi nkazadahambira kugira ngo ntibambone ko benshi baza baranseka bakavuga ngo ivyo byaha muza muranyegeza. Umamubwira ngo ntibizogaragara ngo narindire Imana ibanze kumara amanyama. Aho rero nkagira kugwara, nkagira n'amajambo y'abapagani kuko n'abakristo bari abantu badafata ururimi babonye umuntu yigorewe bivugira ibyo bishaka. Ariko nari ku munzani w'Imana. Imana yarasubira ambarira ingozi ati uri mu ishuri. Ishuri niba wavuga biragoye kweri nihatari. Hanyuma rero Imana irasubira ambarira ahubwo ngaha hari habwinge naho hari habwinge irambarira ati ngaha niho hazobanza naho nyine hari amaraso ati ngaha niho hazobanza kuma. Ubu hari umenya ko yigeze nararyama nagenda kuruka nkasanga isuka yose y'amaraso. Yesu ni mwiza wa Kristo. Haleluya. Amen. Haleluya. Yesu ni mwiza. Imana ni nziza. Hanyuma rero igihe cyo mu kwezi kw'icenda cyangwara iyi ni ndwara ikomeye ndwaye. Namaze ukwezi kose naravuye mu nzu ndava haruguru, abantu baraza kundaba ntibambone, ngira umudamu aterura imatera yijyandika mu muryango kugira ngo abantu baze kundaba zo barambona. Tariki 22 z'ukwezi kw'icenda numva ko mfuye, nja ndavuga nti nta mugabo apfa atavuze, ngenda mubwira azana urukaratasi nandike ingene bizokurikirana ko narumva ko bigira birangiye. Agatiro rero gaca karandora, nja ndota ndiko ndahamagara Yesu. Yesu ngo turarane, Yesu ngo turarane, Yesu ngo turarane, Yesu ngo turarane, Yesu ngo turarane. Naramuhamagaye n'ijwi ryanjye mejeje kumuhamagara, nja ndota baririmba banguruka wakwimana yo kubanza yo guheruka inyuma y'intambara kurwana tuzirugwa. Aho bahejeje nja ndota abandi baririmba mutuza wa nyanja twiyamukire ubwato burimo Yesu iburohama. Nja ndikangura bya bindi nyipanze byo kuraga ngo mbwire umudamu ingene bizokurikirana, nja ndavyikuramo. Yesu yaje twararanye ko narinze ndamuhamagara nta kundi. Mugabo numvishije nguma ndemba, njambwira umudamu ari ku munsi wa gatatu, umuhungu wanje arangije umwaka wa 13 agira kabiri, ngenda umubarira nze atora moto anjane aranga kwa muganga sukere ngaha aranjana. Burinda nayo yari yabyinje igira ngo ngaha ari nako yatakiye kurya umuntu ngabo kwanje hari udufite kuri 500
nakarya nka kabiri cyangwa gatatu natungwa nuko mugabo naza ndanywa amata ndanywa duke duke n'ahandi byari ibintu bikomeye cyane. Hanyuma rero ngeze Kabanga rero abaganga babibonye bati nta kintu kumufasha ahubwo reka tumurungike ku Mukenge. Ngeze ku Mukenge rero gatoyi baca barabati tumutwara n'imoto ngo tumusika neza tumutware n'imodoka bandora n'imodoka bageze ku Mukenge bagenda bamiseguye. Ngeze ku Mukenge barangikirana bya bipimo byari bigihari nuko muganga bibonye ngaha arabona no ngaha. Hanyuma rero aca telefona dogiteri bukeye inama bayigize kuri jewe iyo umuntu aragwaye kanseri ntazokira. Muganga araza arambarira bukeye mbe hajya umukozi w'Imana ntero bajya atari bya bindi Imana yagirira Hezekiya ngo wewe uragwaye kanseri wabonye ibimenyetso byayo wiyeze neza kuko yakureze iminsi isigaye n'imikeya witegure atari bya bindi Imana yagira Hezekiya nta kindi gisigaye. Nurakoze yego je nigisha abandi kwizera iby'Imana izobona bikwiye n'ivyizongorera. Yesu nashimwe. Hanyuma rero arambura arandira amaserumu kuva ku munsi wa gatatu takimufata baca banega kuzana ry'ipapayi n'utuntu tworoshe nk'imibu. Umunsi wa gatandatu ku mugoroba baranzanira tumugabe n'itujya twirara basekuye neza bashyizemo utuyobe ndarya nk'utuyigutunganye. Umunsi w'Imana nanywa agakombe k'icyayi njambwira umudiyakoni yarangwajije nti ndakize ko ndinze mu cyayi kuva ndwaye kwezi kose guheze nta gikombe cy'icyayi kigera mu kanwa burya rero ndakize. Ku munsi wa mbere uko mbonye nisohoye hanze umunsi wa mbere naciye mbwira muganga nti bonkonora ngataha naza kurwarira muhira nza ndataha. Nashe hariho akaririmbo kari mu telefone barimba ngo ntutinye mwana wanje kuko ndi kumwe nawe ngo nzogukiza nzogutabara uko nsinziriye mu itiro ntarota bari kubara kandi amatiro atatu ndota bari kubara ndebera ku karirimbo. Ejo bundi rero mu kwezi kwa 12 ndabona ko igisebe gikize, ndabona ko hahandi humye, ndabona ko ahantu hari habyimbye cyane, ndabona ko hatubanutse. Hanyuma rero ndabwira madamu naye narase kumubwira ko ngwaye kanseri ko bazonje ukuguru. Ndamubwira nti madamu nzi ko hari iminsi ya Noel burya rero naremereye Imana ishimwe rinini kandi naho noriku yarafise igitungwa. Ndamubwira niki igitungwa cyawe rero kubera ko nakize kanseri shimwe ry'Imana nani noriku. Abantu benshi barasezerana n'Imana ntibagire gute. None rero igitungwa tuzokigurisha ntanga ishimwe nemereye Imana. Umudamu cyarabanza ahagarara ariyumvira mugabo nawe urazi kuhisha igihe cyose utari warabimbari nari nasi kuca umutima kuko nari mpagaze ku isezerano ry'iki nari mpagaze ku isezerano ry'Imana. Hanyuma rero kuri bonane arashima Imana ubwo shima Imana atarakira neza. Yesu ashimwe kubera ko nari isezerano ry'iki isezerano ry'Imana. Ndashima Imana ko Imana yariye kanseri. N'ubu hari abantu benshi batabyumva mugabo ntibagomba babyumve. Turafise Imana ikiza, turafise Imana itabara, turafise Imana ikora ibyananiye abaganga, turafise Imana ikora ibyananiye abadogiteri. Hariho batarabyumva ko nakize
ejo naragiye kwisoko muranumuntu nambaye irato ko natangiye kwambara irato muslimani no kwikanisa y'umwaka y'umwe nambaye ikambambiri abonye nambaye irato acakura mu mfuko ngo unyene wambaye irato atema ngo genda ubifata ngo warayikuye kure. Yesu ashimwe. None rero narakize kanseri mu izina ryane sifa kwa Mungu.